Eskaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Eskaramuza. Nom-nem! Kumusta na kita? Tapos na ang pangod to? Mangurugas na? Maray pa si Papa John. Nag-ungit ka na, Papa John. Maray ka, taod-taod ako na. Mga 15 minutos lang. Paitunta naman. Good morning kay Kuya Nes, Belga. Yeah, daddy. Good morning po sa Kuya. Good afternoon po sa mga kababayan po niya to na nagpapatingay-tingay kasi nagtataga-sorsyesta na. Yan po, tabi. Good afternoon. And then, siyempre, mga tugang, mamundo itong nangyari duman sa Labo, sa Camarines Norte. Na ikinagadampon sarong personahe kang Bureau of Jail Management and Penology while on duty. Transporting PDLs from Labo, Cam Norte, pasiring po sa RTC sa Dait. Halayo yan na biyahe. Malayong biyahe pa yan. Mga 15 kilometros garo ang Labo to Dait Okay? Paspas ito mahabol kang oras kang hearing, di ba? Kaya lang pag-abot duman sa pag-abot duman sa Barangay Bautista, highway yan. Highway. Pakalampas lang yan duman pakalampas sa tulay. Dire-diretso yan, Barangay Bautista, highway na yan. Okay. May tricycle, base naman sa darasto yan ni Kuya Nes, at saka yung ibang pag-iribat na nagbaba ki pasahero. Hindi na ba sa pasahero kang tricycle, pagkababa kang pasahero, from afar, may nadadangog kitang wang-wang. May wang-wang. Sabihon, ang nagagaramit bakaan, may emergency. Tsaka makaskasan, dalagang ka mga nagagamit kan, tsaka di pwedeng harang-harangin. Yeah. Anong nangyari, mga tugang, maski may nadangog na, nag-U-turn. Doon sa Kalabaan kan highway, natural mga tugang highway yan, makas ka sa mga dalaga niyan, lalo na ito pong may 10 daradarang PDL, di makaskas ito. Pag U-turn ka nasa tao ng gadso ito pong tricycle, pwedeng salpukon talaga ito kang BJMP na service. Ang ginibuli ni kayan, mga tugang kang driver, tinamaan sa tricycle, kaya lang, nagbralintok mga tugang sa indang lunadan. Yan, nagsaparning lugad, so driver, kasabay so 5 niyang pag-iriba, yan ang nagulpi, mga tugang, ito pong si Jail Officer 2, Capistrano, si si Capistrano, JO2, Capistrano. Bata, kunyang pala nito, sabi ni Kuya Nes, sulong lalaking aki kang classmate niya, si Jail Officer 1 Capistrano. Yan ang problema natin, kakunyan na resolveran kung paano ba yan. Na supposed to be, tricycle sa mga tugang, dapat allowed yan sa National Highway. Tayo slow moving Kaya lang dito po sa probinsya, pagkukuroon si Diraran, taday ang ibang agyan. Kaya lang, ang naging problema dyan, ang ibang mga disiplinado Sabi ni Kuya Nes, ganun ngaya, sana napagtugutan ang mga tricycle na mag-agi sa highway. Baka sana obstruction kundi kulang sa disiplina ang mga driver. Sayang ay kang buhay kang sulong lalaking aki kan classmate niya, ka-classmate ko.
Giwang Capistrano. Ang yan, di. Yan po talagang ang problema natin. Talagang dakol po na mas kinig di sa ligas, pimailing mo. Ha? Nagdadangadang na bigla kang ikutan. Kung maluyang preno mo, tsaka kung pakaangkaan ka man, rimatika. Yan po tabi ang problematic, di ba? Kaya sana pag-adalan po yan ni Maray, mga tugang gusto yung mga gobernantes. Gibuhan yung paagi. Kung saan, kasi kung susundon tang talagang batas, mga tugang bawal talaga, lalo sa National Highway ang mga slow moving vehicles. Digdi nga sa to, diyan baga 4 lanes, pag-abot mo, 4 lanes, pag-abot mo dyan sa may Mariners, sa Orinatanggan, igwa dyan na nakabugtak, na bilog, na may numero, na 30. Kung sasabihin, mga tugang 30 sa nadalagan mo dyan, mamakaskaso Buda, slow moving vehicle ngaya, mabagal na sasakyan manatili sa kanan. Nangyari na sa tao, di ba? Nasa tao sinda. Kaya po duman sa mga kabarangay tabi, sa mga drivers, mag-ingat po kita. Consider ron taman ang mga persona na posible na madiskwento ta. Kung bako kita madiskwento sa iba. Araw gayan na nangyari po duman sa sa mga membro kan BGMP na nagadang pasusaro. Dahil lang po duman sa paglikay sa tricycle na masalpok maninda na tuminahaw habang nasa kalabaan kan highway. Ay nako, mamundo ang pangyayari, mga tugang. Hindi naman po sa sa mga kababayan po niya to na mga driver, respeto lang, no? Saka pasiguro kita. Ayan baga pag maliko ka, dapat ilingon mo both sides, sa likod mo saka sa inutan mo kung may nagdadangadang diyan. Pag may nagdadangadang diyan, di ka na magpwersa. Di ba? Yan po tabi hindi kung anong magiging disposition mo yan ka mga kapulisan duman po sa ng investigasyon. May paninimbagan. May paninimbagan ba? Pero nailing po duman nakuha na ng video mga tugang so natarog ito so nangyari mga tugang duman sa Bicolo. Kan BGMP. Linikayan sa tricycle. Na nag-U-turn. Yan ako ng tinapay na buhay. Ayan po, tabi, sa mga kababayan natin, ng mga drivers, ingat-ingat po kita, tabi, at saka magrespeto kita sa tinampo. And then sa mga otoridad, adala po ninong Maray tabi kung paano ba yan, na safety first baga, paano ba yan na magibuang gipaagi kung saan yan dapat na ikulukar na mga slow moving ta. Magpaiwas giraray tapos bugta kaning kudal-kudal. Arag itong doon sa Manila bagadi. Kundi iyan ang naging kalakaran titugutan ta dahil ngayang ibang agihan ayan ko ta napigtugutan maging maingat, di ba? Maging maingat kita na hindi kita makadamay kiba. Di ba? Dahil kita madiskuido primero, tapos dahil kita makadiskuido kay iba. Tarog ka ng mga arog kang pong nangyari ka sa bagong aga. Kay Rakman. Kay Rakman. Condolence po sa pamilya Capistrano. Yan. Yan pating lugar nan sa Bautista. Buwelo man ang kunyan dyan. Buwelo na ang dalagan dyan kang Bicolo. Highway na pagkalampas mo duman sa crossing pasiring sa sa kampo kan army tapos pagkalampas lang yan sa sa tulay duman sa may eskwelahan Camarines Norte State College tapos dire-diretso na po yan highway ng Halaba. Buwelo na po ang mga sasakyan dyan. Okay, na mga tugang dumang po sa mga kabarangay ta. Ulitin ta sa Lunes, iyon na po yan ang sa tuya po na kunyan. Pagpuon kan census
kan Philippine Statistics Authority para po sa population census asin sa community-based monitoring system. May mga personang madiriyan po sa mga harong-harong, harapotong kamo, magkoopera databi. Pagkatapos sa mga kababayan niya to sa tabako, sa ligaw, asin po dyan sa Kamalig. Sa Lunes, sabi po ni Ma'am Jeanette Mapa kan Social Security System, igwa po ni National Registration Caravan, yung SSS. So mga day pa po nin mga SSS number, mga newly graduates, o so mga may trabaho ng day pang SSS number, pwede po ninyong i-process po yan dyan. From 9 o'clock to 3 o'clock PM. So mga may queries, may inquiry, kang hulog po ninyo, status kan sa imong membership, asin iba pa, baka tugang pwede po ninyo databing gibuhon dyan. Tamay ma-assist ta mga kababayan kita from Social Security System, tangani na everybody, mga tugang, maging ayos ang record nindo, pagkatapos maka-avail ka mo kan mga programa o kaya sa inda po na mga pig-official na mga programa para po sa mga member kang Social Security System. Diba? Lunes po yan Monday, Petsa 15. Petsa 15, mga tugang kan Hulyo, tulong lokal na gobyerno ang sarabay-sabay simultaneous po na gigibo nito pong National Registration Caravan kan Social Security System. O bueno, paano mga kapatid? Iskeda na muna kita para mentras. Bigay po sa programa. Salamat po sa pagsabay sa Kuya Pompo ka sa bagong 10:30 hanggang unyang pong alauna. Sendo ka boss, thank you very much. Sa pangarap po ni Juna Pulis Salardo Technical, ang bilog na tropa, ini po si Mardila. Abangan po masunod na programa, Marahay na Hapon with Father Boots Bombase. Taw-taw na po yan after the news break. Bye-bye! Goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA.